Husain, Husain, Husain. Ampun supe, dipun klik subscribe-ipun, wonten subscribe-ipun ulun panjenengan setengah saking investasi akhirat. Matur nuwun. أستغفر الله العظيم، أستغفر الله العظيم، أستغفر الله العظيم الذي لا إله إلا هو الحي القيوم وأتوب إليه. إلى حضرة نبينا وحبيبنا وشفيعنا وقرة أعيننا محمد صلى الله عليه وسلم، خصوصا لروح العارف بالله شيخ حسن البصري، ثم إلى روح العارف بالله شيخ جنيد البغدادي، ثم إلى روح العارف بالله شيخ عبد القادر الجيلاني، ثم إلى روح العارف بالله شيخ نصر بن محمد بن إبراهيم السمرقندي، ثم إلى روح العارف بالله شيخ أبي حامد محمد بن محمد بن محمد الغزالي، ثم إلى روح العارف بالله سيد محمد بن عبد الكريم القادري الحسني السمن المدني، ثم إلى روح الشيخ محمد أرشد بن عبد الله كلمبان، ثم إلى العارف بالله الشيخ محمد شرواني عبد الباقي البنجري، ثم إلى روح القطب زيني بن عبد القادر وأصولهم وفروعهم، أن الله يتغشاهم بالرحمة والمغفرة ويعلي درجاتهم بالجنة وينفعنا بأسرارهم وأنوارهم وعلومهم في الدين والدنيا والآخرة، وأن الله يمن بالشفاء واللطف والعافية والغنيمة والبركة وطول العمر لنا ولوالدينا ولمشايخنا ومعلمينا، وأن الله ينور قلوبنا وقوالبنا مع التقى والهدى والعفاف والموت على دين الإسلام، والموت على دين الإسلام، والموت على دين الإسلام، بلا محنة ولا امتحان بجاه سيد ولد عدنان، وأن الله يطهر قلوبنا من النفاق والرياء والعجب والحسد والحقد والحقد، ويحفظنا من شر الفتن ما ظهر منها وما بطن. ونسأل الله ببركة هذا المجلس المبارك وعلى كل من نوى سلفنا الصالح وإلى حضرة سيدنا محمد صلى الله عليه وسلم خير البرية. الفاتحة. بسم الله الرحمن الرحيم. إياك نعبد وإياك نستعين. صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، سيدنا ومولانا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، أما بعد. سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. وتب علينا إنك أنت التواب الرحيم، واهدنا ووفقنا إلى صراطك المستقيم، وعافنا واعف عنا برحمتك يا أرحم الراحمين. Hadirin hadirat jamaah Maghrib wal Isya rahimakumullah. Syukur kita ke hadirat Allah Subhanahu wa Ta'ala, yang mana dengan limpahan rahmat, taufik, dan hidayah, sehingga kita berkumpul di majelis yang mulia ini guna kita mempergunakan sisa-sisa umur yang masih diberi oleh Allah kepada kita. Salawat dan salam selalu tercurah kepada junjungan kita Nabi besar Muhammad sallallahu alaihi wasallam, beserta kepada keluarga, sahabat, serta orang-orang yang setia mengikut beliau hingga hari kiamat. قال Qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, "Man shama yauma Asyura minal Muharram, a'tahullahu ta'ala thawaba 10,000 malakin. Wa man shama yauma Asyura minal Muharram, u'tiya thawabu 10,000 hajjin wa mu'tamirin, wa 10,000 syahidin, wa man massaha yadahu ala ra'si yatim yauma Asyura, rafa'allahu ta'ala lahu bi kulli sya'ratin darajah. Wa man fattara mu'minan lailata Asyura, faka'annama aftara indahu jami'a ummati Muhammadin alaihi salatu wassalam, wa asyba'a butunahum. Qalu, ya Rasulullah, laqad faddalallahu yauma Asyura ala sairil ayyam." Malam ini adalah malam Asyura. Nabi kita Muhammad sallallahu alaihi wasallam bersabda, "Man shama yauma Asyura minal Muharram." Barang siapa orang itu puasa esoknya. Makanya ini beliau keutamaan ini. Jadi sungguh diberi oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Orang yang puasa sehari esok tuh, ini di antara amalnya nih, lalu kan Nabi mana. Maka Allah memberikan pahala orang yang puasa itu, diberikan pahalanya 10.000 malaikat kebaikan itu diberikan lawan orang yang puasa esok hari daripada hari Asyura. Mudahan kita diberi kawa oleh Allah. Yang kedua, jar Nabi, fadilat yang kedua, orang yang puasa di hari Asyura itu diberi pahala oleh Allah 1.000 kali bahaji, 1.000 kali baumrah. Biar kada tulaknya. Ya, kalau Tuhan tu adil, beliau pun seandainya kita ni, nah, ya kalau beliau begini, nah, kawa lagi lah orang tulak, kada kawa lagi kalah. Nah. Tapi Tuhan kada menyetop pahalanya, nah. Ya kalau beliau ampun maaf, jadi orang yang dikaruniai oleh Allah kawa naik haji, alhamdulillah. Jangan khawatir, pahala haji ada, nah. Ya kalau beliau ampun maaf. Makanya kalau orang tu bawirid nih, limbah sembahyang subuh, nah, duduk inya sampai isyraq, ya kalau beliau ampun maaf tu, nah, maka diberi haji, nah, pahala haji sempurna, sempurna, sempurna. Ini pulang, nah, diberikan Allah, kan nang haji sempurna lagi nih. 10.000 kali bahaji, 10.000 kali baumrah nih, 10.000 mati syahid nih diberi oleh Allah. Makanya untung isuk tu beliau amalnya nana. Ya kalau beliau mudahan kita kawa diberi oleh Allah puasa isuk. Makanya isuk tu beliau lah mudahan kita kawa isuk nih. Satu puasa nih. Amun kada kawa puasa nih, beliau lah apa amalan nang baik isuk guru? Ya kalau para ulama tu sudah maanuakan nih. Guru Bangil mengarang dalam kitab Minhatul Aliyah nih. Ada di antaranya kita nang untuk isuk amalan nang paling bagus nih. Pertama mandi beliau. Mandi kita nih. Sayyidina Ali mengatakan ketika Allah bercakap-cakap lawan air Zam-Zam. Ujar Sayyidina Ali mengatakan, Allah batakun Zam-Zam tu nah, ya kalau beliau tu ikam ke mana nya? Ulun ya Allah ini ini. Pada Tuhan tahu aja. Ya kalau beliau ampun maaf. Ulun malam Asyura tu berjalan ke seluruh dunia. Di mana ada air di situ ulun datang. Ke lautan ulun datang, ke sungainya ulun datang, ke rumah-rumah ada kamar mandinya ulun datang. Semunyaan didatangi air Zam-Zam. Itu babila? Malam Asyura. Makanya lalu para ulama mengatakan barang persiapan mandi besok nih. Dan subuh kawa mandi lah. Ini subuh mandi dan mudah kawa. Ini babujuran aja. Barang siapa kawa mandi itu nah, ampun maaf anunya, maka Allah hindarkan orang itu nih aman setahunan daripada penyakit. Setahunan kada penyakit, kira ampun maaf anunya. Bila orang itu mandi isuk nah, ya Allah beri ampun maaf nah. Isuk pagi nih, jadi subuh dulu nih mandi aja. Ini dulu aja, kan banyu panas. Dicampur banyu panas. Mandi kita, niat kita. Mandi Asyura banyak firman. Orang nang mandi itu jar Sayyidina Ali nah, 1 tahun diberi oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala nya aman dari penyakit. Maka wahini penyakit ngeri nih. Datang pulang lo penyakit hanyar pulang. Apa namanya? 2 hari nang lalu nih keluar penyakit nang hanyar nih, ganas lagi pada Covid. Mati urang Banyumas tujuh ikung. Ngarannya nih aku nang mahapali nah di TV nih. Hanya jujur itu aja ngarannya happy hypoxia Covid-19. Bila urang kana nang ini kada lagi nih, kalau pang selisma kada, kalau pang batuk kada, beliau pun maaf. Kalau pangnya panas awak kada, bila kana nang ini penyakit ini langsung mati. Ganas lagi beliau pun maaf. Di Banyumas tujuh orang nang digaduh yang terkena. Ayo nih, belum apa lagi nah. Hanya 6 bulan sudah nah beredar Covid nang kaya ini nah. Ya kalau berampun maaf nah. Jadi makanya Allah Ta'ala maanuakan nah. Ya kalau berampun maaf. Jadi bila kita tuh nah isuk mandi, ya kalau berampun maaf, mudahan tuh nah Allah sehatkan. Setahunan kita nih kada kena penyakit diberi oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Besok mandi kita beliau niat mandi Asyura. Dan kita diberi hidayah oleh Allah Subhanahu. Jadi Rasulullah mandi aja sudah. Hah? Kada sih, ini aku mandi Asyura aja. Sudah mandi Asyura aja, mengambil fadilah Sayyidina Ali lah, kalau Sayyidina Ali memadahi lawan kita, beliau pun mandi aja. Ya Allah. Dan kita kawan. Di puasa kawa, alhamdulillah, kada kawa puasa ini nah, ya kalau boleh ampun maaf kada. Yang kedua, apa jar pulang Nabi madahkan, "Wa man masaha yadahu ala ra'si yatim yaum Asyura, rafa'allahu ta'ala bi kulli sya'rah darajah." Barang siapa menyentuh, nah, menjapai kepala anak yatim, Allah naikkan derajat diberi oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Satu helai nih, satu derajat. Orang tu pacangan kada hina, boleh, ampun maaf. Makanya bila orang tu, boleh, ampun maaf, menjapai itu sudah mulia diangkat Tuhan, nah. Boleh, ampun maaf, apalagi nang mamakani nih, nah. Apalagi nang manggaduhi nih, nah. Kita nih lamun nah, isuk nah, ya kalau boleh ketemu anak yatim, japai kepalanya, sudah Tuhan muliakan. Menjapai kepalanya, oh, yatim kesian, abahnya kadada, japai kita, ya kalau boleh ampun maaf nah. Masya Allah, sudah boleh ampun maaf nah. Dimuliakan Allah nah. Satu helai rambutnya nih, maka Allah muliakan satu derajat. Anak yatim kasihan, malas gitu. Nah, ya kalau boleh ampun maaf. Apalagi menyantuninya, nah, membari duit lawan inya nih, kasihan. Melihat inya kada babaju, kita nah orang baduit, ya Allah, baju inya. Nah, boleh ampun maaf. Apalagi nang manggaduhnya nih, ya Allah. Orang-orang nang manggaduh anak yatim itu, masya Allah, boleh ampun maaf, itu orang-orang aja dipilih Tuhan. Makanya orang nang punya rezeki diberi oleh Allah, boleh ampun maaf, nah. Itu masya Allah kalau kawa manggaduh anak yatim. Aku minta tangis. Di televisi, lakinya pengusaha. Bininya nih seorang wanita biasa-biasa. Tapi atas izin suaminya aja, jar lakinya. Nah, bagus nang kaya itu beliau. Gaduh ja ikam. Bayi-bayi nang kadada abah. Bayi-bayi nang kadada mamanya nih, pun maaf, digaduh nih. Asalnya enam jadi sembilan. Sembilan jadi 13 nih. Setiap bayi digaduh kada sembarangan. Satu orang baby sister. Menangis aku melihat nang kaya itu. Ayo nih. 1 bulan menghabiskan nih. Ndak tahu nih, menghabiskan 156 susu kaleng nang konon ini. Ayo. Ya. 16 kalau menggaji pulang nih. Babysitter ini menggaduh ini. Babysitter pulang nang ampun maaf. Babysitter ini ampun maaf tuh lah, babysitternya tuh nih. 16 ikung setiap hari seikung nih. Ada gagampangan dulu tuh, seikung kalau bagaji berapa gaji babysitter ini berapa gaji? Dia tahu lah gaji babysitter ini. Nah, berapa gaji? Berapa ada kan? Nang tahu di kalayan ada di babysitter. Hah? Anggap gaji anu UMR kayak apa? U, no, OMR. Apa nih? U. UMR. Hah? UMR. Oh, apa? UMR. No, UMR. Nah. Nah, ayo. 2,9. Masya Allah, aku menangis, ya Allah. Jadi pantas nah, ana wa kafilul yatim kahataini, jar Nabi. Aku lawan orang nang menjamin anak yatim nih, nang memakaninya, nang meminuminya, ya Allah, beliau sampai umurnya nya kawin kena nih. Sampai dirinya mati tu nah menggaduh itu nah, dua jalan ibadah tu nah. Imbah inya kawin, ya Allah, sampai menggaduhnya tu nah. Imbah inya mati dia menggaduhnya nah. Maka jar Nabi, kahataini nah, aku di surga kena nang kaini kena lawan orang nang menggaduh anak yatim. Kalau kita menjaga anak yatimnya, maka Allah berikan apa pulang nah, katuju menjaga anak yatim yang satu nah, di samping mulia, hati jadi lembutnya. Hati tu lemah lembut, kita beri ampun mah, berkat menjapai kepala anak yatim. Kadada pang dandannya berminyak lamak lah, bukan makan. Urang Banjar ni berminyak lamak. Cukup kita menyentuh anak yatim esok, beri ampun maaf. Jadi bila ada cucu yatim datangi, bila ada anak yatim sayangi, ya kalau bila isuk tu nah, hari rayanya ni ampun maaf. Bila ada sepupu yatim, dikasihi isuk. Bila ada tetangga yatim, sudah kita jangan memikirakan ini perintah Rasulullah lawan kita supaya kita dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Makanya jar urang yatim tu hebat beliau. Makanya ulun tu nah, bila sudah ada yatim tu nah, sudah. Beliau itu tabaruntukan, terus tabaruntukan, sudah nih. Bayarakan nih, jangan memikirakan lagi. Ya kalau beliau tu nah, ya kalau anak yatim tu, dah, jangan beres. Ya kalau beliau ampun maaf. Apalagi esok, itu hari yang dianjurkan kita menyentuh kepala anak yatim. Dan kita diberi hidayah oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Hanya orang nang menggaduh anak yatim tu, ya Allah. Babinian nang rela kada hakun belaki. Kasian nih anak yatim kada belaki apa bisa. Kasian aku sanggup aja mencariakan. Berbagi tangis, kada gampang kan ya. Sampai sakit inya nah, ya kalau benampun nah, menggaduh anak tiga nah, ditinggalakan laki, beliau ampun nah. Ketika sampai dewasanya kawin atau inya mati, masuk surga kada boleh kada dia. Aujaballahu ta'ala al-jannata al-bittata. Tuhan mewajibkan lawan di surga. Kada masukkan lagi. Tuhan mewajibkan di surga al-bittah. Beliau firman, kada tahu kada, pasti masuk surga beliau. Amun babinian nang itu tu nah, bujur-bujur sayang lawan anak yatim. Jadi ada nang batakun dulu ya, mun ulun pang handak manggaduh anak yatim tu, tapi salah, salajur tu lawan mamanya. Bagus lagi tu. Bagus lagi. Ya kalau wahini top dunia ini. Zaman wahini ini bisa dua propaganda bagus nih. Nah, satu bila urang bajual rumah, sarongannya kada payung ya. Bila jandanya jual rumah lawan janda-janda lakas payung. Aduh, ada di televisi itu nah, iklan-iklan tuh dijual rumah beserta urangnya ini. Ketika kita tuh menyayangi anak yatim, ya kalau bila kita malas nah, ya kalau bila rumah, mamanya kita ambil bini, masya Allah, dua-duanya dapat pahala diberi oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Hah? Masya Allah, mudahan kita diberi hidayah oleh Allah. Maka itu pemberian Rasulullah ini hadisnya berapa maaf kada tahu kada berapa maaf. Bahkan masya Allah anak yatim ini kaya itu pang kada gagampangan. Urang kada bakuitan tu nyaman lah. Ya kalau penderitaan demi penderitaan nih. Handak menukar baju ke mana bepadah nih? Handak menukar baju ke mana bepadah nah? Menukar sepatu bepadah ke mana nah? Sedangkan mama nih hidup di bawah garis kemiskinan. Melihat orang bersepatu, "Ma, nukar tu," mamanya, "Hadang dahulu nak ai. Mama berjualan untuknya lagi nah, mudah mama payu doakan." Berbagi tangis nah mamanya tuh nah. Coba kalau kita bisi suami, ya kalau benar-benar misalnya begitu anu abah tukarakan sepatu lah, kakak besok, ya kalau benar-benar. Tapi kalau sudah abahnya kadada beliau, tujuh malam meratap nini, pantasan aras bergetar beliau lah ampun ma, ratapan tangisan anak yatim. Makanya sedih melihat anak yatim tu beliau, ulun ampun ma. Inya handak makan nih, ya kalau benar ma, anak yatim makan kesian. Apa nang dimakannya nih? Kalau kita makan nah, abah, mama, ya kalau benar tu nang bahagianya. Adingnya mana abah ma? Abah ikam nak sudah dikubur, 10 tahun sudah kada lewat. Nah, berbagi tangis anak beliau ampun ma. Abah mana ma? Abah mana ma? Ya kalau benar ampun ma. Handak rami-raminya lawan abah, ya kalau benar kada gampangan diberi Allah Subhanahu wa Ta'ala. Makanya tu nah, ulun menyentuh anak yatim beliau, Allah muliakan lawan orang tersebut. Makanya ketika besok kita ketemu anak yatim, segeralah sentuh kepalanya beliau. Ketika kita menyentuh dia, Allah muliakan kita, diberi oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kada kagampangan anak yatim, makanya ulun hormat lawan urang menganu anak yatim tadi. Bila urang menganu anak yatim, masya Allah, kemuliaannya. Kada kagampangan nah. Lawan Nabi kena nah, nah. Lawan Nabi nah, kita kada tentu lagi nih. Tapi orang yang menggaduh anak yatim nah, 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 lawan Nabi kada kagampangan. Nang kedua, diberi rahmat oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Makanya kata Allah mudah. Nang ketiga pulang apa amal ihsannya? Kita luaskan rezeki keluarga kita. Orang yang meluaskan keluarga ini esok, jadi pasal bini bari bini anak esok. Jadi pian-pian semuaan lah esok lah beliau lah. Cuma kada mau kita balaki memberi bini lah anak lah beliau. Jadi bila esok nih patut kita memberi misalnya makan esok lah milah 50 ribu tambah ini 100 ribu. Ya, itu sunnah kita hukumnya. Orang yang memberi berlebih esok, yang lebih memberi berlebih esok, Tuhan mudahkan setahunan rezekinya dimudahkan. Jadi anaknya patut nang 5 ribu ditambahi 10. Biasanya anak 5 ribu 10 tadinya. Nang Aliyah patut 10 ribu tambahi ini 20 ribu. Abahnya pang ya, Pak, ya. Sedekah keluarga. Ada kegampangan nih, pun maaf nih. Jadi kada anak yatim aja nah, keluarga pun dihimungi nih, pun maaf nah, kada gampangan. Makanya khusus esok nah. Jadi kita kalau esok sudah beliau lampun, oh mamanya, dudukan semua. Ya Allah beliau ampun nah. Ini abah nah sudah. Ya Allah nah, abah hari ini bersedekah. Ya Allah beliau ampun maaf nah. Mamanya sini, nang baduit nih, nang baduit nih mama. Mamanya setengah juta. Alhamdulillah ya mamanya. Alhamdulillah ya mamanya. Nah, ya Allah. Anak-anak kan di sini berempat, sini, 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 sini semua. 400 ribu, 100, 100, 100. Alhamdulillah, baru makasih, baru makasih nih. Allah menggetarkan rezeki itu pada tu nah, kena dimudahkan setahunan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala nih. Khusus besok nih, kita meluaskan rezeki keluarga kita. Nang ketiga, nang ketiga terus. Sunat kita besok beliau memotong kuku. Hari Sabtu boleh jangan hitung kuku, jangan hitung Sabtunya, Asyuranya. Ya, bila orang memotong kuku, maka bermaaflah beliau. Memotong kuku hari Sabtu tu ni, kalau hari Sabtu biasa, biasa lah, Sabtu biasa, kada Sabtu Asyura. Penyakit keropos tulang diberi Tuhan. Bila hari Jumat memotong kuku empat diberi Tuhan ni. Itu buka dalam kitab Siyar Salikin kalau kada salah. Empat bila urang tu kami memotong kuku hari Jumat. Satu, diamankan orang itu dari hidup papa tadi. Hidup miskin kada mau nih. Jadi bila orang tu nah handak indah kada baduit nah, supaya barajaki, ya kalo, barampun maaf tu nanya, potong kuku setiap hari Jumat. Potong kuku hari Jumat, insya Allah kada mau miskin kita, kada mau miskin kita. Lamun mah, kalau handak tahu rahasianya, itu nah, beliau benar. Nang kedua, nya dihilangkan namanya penyakit keluh kesah. Artinya kan ada problem. Urang bakeluh kesah tu kan banyak Tuhan hilangkan tu mina. Bila urang manatak kuku tu hari Jumat, keluh kesah kada tapi ada. Kada galau lagi. Bila galau urusan duit, dibari Tuhan duit supaya jangan keluh kesah. Nih, bila kada babini, dibiniakan Tuhan nih. Supaya kada keluh kesah lagi. Nah, karena Allah ni menutup keluh kesahnya tu nah. Karena apa? Manatak kuku di hari Jumat. Sama tu manatak tu hari Asyura nah. Jangan dihitung Sabtu lah, jangan dihitung Sabtu Asyura tu. Hitung 10-nya tu nah. Ini apa nah? Ini dianjurkan supaya penyakit di dalam awak Allah keluarkan semua. Jadi besok sudah diperiksa kuku beliau. Potong kuku semua, pagi sudah. Ya kalau boleh. Nang babinian, lalakian beliau. Malaikat Jibril tidak mau datang ketika orang babisi kukunya panjang begini. Kalau kita Jibrilnya kada datang lagi. Malaikat hafazah tapi mau datang lawan kita. Kada usah. Nang berikutnya pulang nang kanan, beliau lah sampai motong kuku. Apa pulang kita dianjurkan beliau? Kita disuruh banyaki baelang lawan urang-urang sakit. Urang nang garing, nang sok bagus tu sebenarnya urang garing ni, ada urang garing, ya kalau beliau. Ini kada wani guringan urang garing tu. Kada kawa lagi guringan urang garing kaya ini. Nah, beliau antik jua pang ya kalau beliau. Raminya sudah ya kalau beliau pun nah. Jadi semua pada takutan nih. Dokter takutan, baparak urang garing. Urang garing minder nih, nah. Nang sehat di rumah pina terasa takut-takut. Harap-harap cemas. Nah, ya Allah beliau ampun mah. Cuma sebuting aja beliau, mudahan kita nih berkat Asyura lah, beliau berkat Asyura tadi. Maka sungguhnya luar biasa nih. Asyura nih makanya jurang kita tuh mudahan diamankan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala Asyura ini. Nang berikutnya pulang bari makan. Nah, urang-urang nih, barang siapa memberi makan, ya nang urang bahari itu maulah bubur apa beliau? Bubur Asyura lah. Bahari itu nih pribadi nih. Pribadi nang pina baduit tu nah, aku maulah bubur mambari makan. Nah, karena kita budaya urang Banjar nih, kan bubur Asyura di Banjar ya kalau di Jawa ada lah. Di Jawa ada kada ada kalau di Banjar aja bubur Asyura ini beda pun maaf nah. Urang alim Banjar tu bagus bahari nih. Nah, kalau ikam mencari di kitab kada ada pang nya. Mencari dalil bubur Asyura ya kada tatamu nya. Nah, cari kitab mana kitabnya nih dalil bubur Asyura. Cuma ada, nah ya Allah beliau artinya. Ketika di kita disuruh isuk tu napa? Memberi makan lawan urang. Nah, iya tu nang urang tu nah, ya kalau bilang pernah melewati bubur urang bahari, ya kalau bilang pernah nah. Sebenarnya kada bubur aja pang nya. Handak membari nasi boleh, handak membari wadai boleh, bersedekah isuk tu nah. Ya kalau bilang pernah, isuk tu luar biasa pahalanya nih diberi Allah Subhanahu wa Ta'ala. Makanya gandanya luar biasa. Nah, ya kalau oleh karenanya kita di hari Asyura tu sungguh banyak berbuat kebaikan diberi oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Makanya itulah Allah Ta'ala tu memberi beliau hari Asyura sungguh luar biasa. Malam ini kenanya ada amalan. Guru panggil melajari beliau lah. Bahyang dua rakaat. Surahnya terserah aja nih. Cuma batuntung salam itu kena baca ayat kursi 360. Oh, banyak banar kursi. Sorangan aja kita tengah malam tuh. Ya Allah jam berapa kayak gawinya jam tuh. Ya Allah jam 12 kah, jam 11 kah, ya kalo beliau menggawinya dunia ini. Berapa jam kan? Ayat Kursinya 360 nih. Kalau kada salah tuh kurang lebih 3 jaman pang menghitung lah. Ya kalo beliau maaf anunya nih. 360 beliau dan itu hanya doa malam 10, Qul bi fadlillah wa bi rahmatih, ada doanya kalau doa malam Asyura. Dan setahunan ini kita nyaman. Itu pang 360 tuh hitung tahun. Beliau kenapa ayat kursinya 360? Karena kita setahunan ini pun 360. Ayat kursi itu nah Tuhan menganuakan, lalu kita baca ayat kursi 360. Beliau mau kada menggawi pang guru kada apa-apa. Cuma ini memadahkan aja nah, memadahkan nah, kalau pang guru ini ulun mengamalkan bingung amalan apa guru malam ini, ya kalo bilang nah, amalannya kada lain sumbahyang dua rakaat, ayat kursi 360 selesai. Itu aja. Langsung aja 360. Allahu la ilaha illa huwal hayyul qayyum. Jangan ayat kursi, ayat kursi, ayat kursi, ayat kursi. Jadi itu 360 meleh anunya. Yang terakhir beliau besok kita disuruh bercelak beliau. Nah, ya kalau beliau pun mah biasanya bebinian aja bercelaknya. Ya kalau beliau orang yang bercelak di hari Asyura, maka Allah amankan matanya dari penyakit beliau selama 1 tahun. Pian ngeri urang nang dihilangkan penyakit mata ni, ya. Makanya ni karimah tu apa maknanya ni? Ujar-ujar Nabi tu nah. Ya kalau benar tu nah, ketika orang dapat karimah namanya, diambil Tuhan bagian yang terpenting di alam awak ni nah. Anggota tubuh nang paling mulia tu karimah ni mata. Kalau sudah urang tu kada mau mata lagi, sudah gelap lah dunia ni. Kada apa-apa lagi, amun tangan hilang tu masih kada apa-apa, amun batis hilang masih kada apa-apa, ya Allah sudah ampun mah. Amun, tapi begitu mata diambil Tuhan, Allahu Akbar. Itu ngarannya anggota tubuh karimah yang paling penting di antara bagian tubuhnya. Orang nang bacelak isuk tu nah, ya kalau bilangnya diamankan penyakitnya 1 tahun, matanya kada mengalami penyakit napa-napa. Kada gagampangan nih, tu berapa banyak nih aku nang di kampung tu nih. Begitu umur 60 hilang nih penglihatan. Nah, apa aku melihat lagi? Hilang, berapa mah? Ada nang 50 nih, siapa yang berapa lagi nih? Hilang penglihatan, penyakit mata diberi Tuhan. Ada nang matanya tabarajal, beliau. Ada nang matanya merah, babanyuan, beliau pernah. Ini nah penyakit-penyakit mata diberi Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kalau kabur pun, kabur itu biasa, Tuhan. Kan kita ini betuha bakabur, kalau betuha bakabur ada nang batarang, ada lah. Ada nang batarang lah. Ada batarang lah. Bakabur, ya kalau bilangnya. Tapi kalau namanya penyakit beda tuh. Kalau penyakit itu ya memang kita kada melihat lagi mana. Peseman itu namanya penyakit tuh. Agama melajari tadi. Mudahan kawa isuk kita bapakai celak mata nih. Allah amankan kita 1 tahun dari penyakit mata. Memang ada amalan Nabi menyuruh, bila asyhadu anna Rasulullah, marhaban bihabibillah wa qurrati a'yun Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. Urang baca itu kada kena penyakit mata itu. Nah, ini penyakit amal setahun. Ya kalau penyakitnya, mudah kawa isuk nih, bacelak mata. Ketawa mamanya nih, bilang apa coba? Maaf. Apa ya sudah? Ya kalau boleh. Nah, celak mata kita isuk pagi habis mandi, ya kalau celak mata, nah, ya kalau boleh ampun mah. Jadi bila besok nanti urang bacelak mata nih, jangan takajut. Ya kalau beliau ini mengambil amalan dari para ulama salafus saleh, ya kalau beliau supaya mata kita diamankan dari penyakit-penyakit. Ya Rasulullah, laqad faddalallahu yauma Asyura ala sairil ayyam. Nang kaitu kah kelebihannya sampai begitu hebatnya hari Asyura daripada hari-hari yang lain? Ujar Rasulullah, "Na'am, begitulah Allah melebihkan hari-hari yang lain." Kenapa jadi lebih ini, nah? Jadi ini, Pertama Tuhan meolah langit dan bumi di hari Asyura. Wa khalaqal jibal yauma Asyura. Tuhan olah gunung di hari Asyura. Tuhan olah laut ni di hari Asyura. Wa khalaqal lawha wal qalam yauma Asyura. Allah ulah ni Lauhul Mahfuz itu hari Asyura. Allah selamatkan Nabi Adam ni. Allah selamatkan Hawa tadi nah. Ya kalau bilang belum itu, Allah jadikan itu di hari Asyura. Allah selamatkan Nabi Ayub dari penyakit. Bila? Hari Asyura ini. Tuhan mengolah surga hari Asyura ini. Tuhan mengolah neraka hari Asyura. Tuhan pun memasukkan kita ke dalam surga ini hari Asyura. Ada harinya, berarti kada gampang. Ada hitungannya, saudara. Seluruh umat Nabi Muhammad kan masuk ke surga, tapi dia pun bila pun masuk semua di hari Asyura. Makanya sungguh hebat hari Asyura. Makanya kita kada menganggap enteng. Besok adalah hari yang utama diberikan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Karena Isya sudah lebih. Cukup sudah ya. Mudahan Allah merahmati hidup kita. Mudahan kita panjang umur. Allah Subhanahu wa Ta'ala. Mudahan kita panjang umur dan sehat walafiat dan berbahagia. Mudahan kita mati husnul khatimah. Mudahan kita mati husnul khatimah. Dapat membaca la ilaha illallah Muhammadur Rasulullah. Subhanakallah wa bihamdika, asyhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Al-Fatihah. Amin ya Allah. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillah rabbil alamin. Allahumma shalli wa sallim wa barik ala sayyidina Muhammad wa ala ali sayyidina Muhammad. Allahumma anfa'na bima 'allamtana wa 'allimna ma yanfa'una wa 'allimna ma yanfa'una wa 'allimna ma yanfa'una wa zidna ilman ya arhamar rahimin. Allahumma inna nas'aluka at-taubah wal maghfirah wat taufiq wal hidayah wal istiqamah wa husnul khatimah. Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina adzabannar. Sallallahu ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wasallam. Walhamdulillahi rabbil alamin.